Kemudian dalam hadis riwayat Imam Muslim juga, hadis sahih, mengatakan, maksudnya, lalu Allah Ta'ala melepaskan bangsa Ya'jud dan Ma'jud. Mereka kelihatan turun dari setiap tempat yang tinggi dan bersegera membuat kerosakan. Maka kumpulan yang pertama di kalangan mereka akan melalui tasik Tabariyah. Ini saya sebut tadi. Kumpulan yang pertama di kalangan mereka akan melalui satu tasik Tabariyah, ya, sebuah tasik yang ada di utara Palestin. Lalu mereka meminum seluruh air yang ada dalam tasik itu, sehingga apabila kumpulan yang terakhir datang ke tasik itu, mereka berkata, sesungguhnya sebelum ini di sini ada banyak air. Ini hadis sahih riwayat Imam Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati semua EJK Masjid Jami' Bandar Sendakan dan seterusnya tuan-tuan yang hadir pada malam ini, alhamdulillah sekali lagi kita bertemu dalam siri-siri kuliah yang kita buat selepas maghrib insya-Allah, ya. Jadi tuan-tuan yang sekalian, minggu lepas kita telah ceritakan, ya, tentang keadaan akhir zaman. Keadaan akhir zaman dan suasana akhir zaman yang pasti berlaku, akan berlaku dan tetap berlaku berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sudah maklum bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu seorang nabi yang kata-katanya adalah bukan dari hawa nafsunya, tapi dari wahyu yang Allah wahyukan kepadanya, dan mustahil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbohong, ya, tidak. Jadi di akhir kuliah kita minggu lepas, dalam masa yang singkat, yaitu lebih kurang 35 minit dari sekarang, insya-Allah saya akan cuba, ya, sama-sama kita cuba dengan izin Allah uraikan apakah peristiwa selepas itu, selanjutnya. Apakah peristiwa selanjutnya? Minggu lepas kita ceritakan bagaimana keadaan, ya, dua pemimpin akhir zaman yang muncul di akhir zaman. Dua berita gembira umat Islam di akhir zaman. Dua berita gembira yang membantu umat Islam di akhir zaman. Yang pertama, zahirnya Imamul Mahdi yang disebut dalam hadis-hadis, ya, yang sahih, bahkan hadisnya bertaraf mutawatir maknawi. Kemudian yang kedua, turunnya Nabi Isa alaihissalam daripada langit yang kedua. Sebab sekarang Nabi Isa AS berada di langit yang kedua, seorang Nabi yang masih hidup, yang belum wafat. Cuma Allah angkat dia ke langit yang kedua. Kita pernah dengar cerita peristiwa Isra wa Mi'raj, kan, bagaimana Nabi Muhammad SAW berjumpa dengan Nabi Isa AS di langit yang kedua. Dan kita sudah ceritakan minggu lepas bahawa Imamul Mahdi dan juga pengikutnya serta tentera-tenteranya tidak mampu menewaskan kekuatan Dajjal laknatullah. Tak mampu. Tak mampu menewaskan kekuatan Dajjal laknatullah. Tak mampu. Kerana bukanlah Imamul Mahdi yang dijanjikan untuk membunuh Dajjal itu. Tetapi yang dijanjikan untuk membunuh Dajjal adalah Nabi Isa alaihissalam, Isa bin Maryam, ya. Maka pendek cerita, seperti minggu lepas ketika umat Islam bersembahyang di satu masjid di Syria,
ya, yang dekat dengan Damsyik, yang masih itu ada menara putih, maka disitulah Nabi Isa AS turun ketika menjelang waktu subuh ketika itu. Dan setelah Imamul Mahdi sudah maju ke depan untuk menjadi imam, maka orang yang belakang sekali, biasalah kan kalau kita sembahyangkan, makmum yang belakang tu kadang-kadang dia belum siap. Yang depan, barisan belakang imam yang barisan saf pertama sudah siap, siap yang kedua sudah siap, siap yang penghabisan tu kadang-kadang masih belum siap. Bersiap itu, bersiap ini. Maka ketika itulah Nabi Isa AS turun. Maka orang yang di belakang kata Nabi Isa AS sudah zahir, sudah turun. Maka mendengar itu, Imamul Mahdi pun yang telah mengangkat takbir menjadi imam ketika itu undur, ya, beberapa langkah ke belakang. Tapi Nabi Isa AS tahan bahu Imam Mahdi dengan berkata, sesungguhnya kamu yang berhak menjadi imam kepada umat ini. Aku datang ini, kata Nabi Isa AS, untuk membawa syariat Nabi Muhammad SAW juga. Bukan membawa agama baru, bukan membawa syariat baru, tapi syariat Nabi Muhammad SAW. Pendek cerita, selepas selesai solat subuh, ketika dibukalah pintu masjid, rupa-rupanya Dajjal dan kuncu-kuncunya di kalangan 70.000 orang Yahudi. 70.000 orang Yahudi telah menunggu di sekitar masjid, ingin membunuh umat Islam, kerana mereka menyangka Nabi Isa AS belum zahir, belum turun lagi, ya. Jadi ketika itu, ketika dibuka pintu gerbang masjid, maka berhadapanlah Nabi Isa AS dengan Dajjal anatullah. Maka gemetarlah seluruh badan Dajjal, menggigil Dajjal, takut. Sebab barulah dia tahu rupa-rupanya Nabi Isa AS sudah turun. Maka melarikanlah diri Dajjal ke utara, ke selatan, ke timur, ke barat. Setiap penjuru dunia ada Nabi Isa AS. Sebab Nabi Isa dikurniakan dengan mukjizat, sedangkan Dajjal dikurniakan dengan istidraj, tidak boleh mampu melawan mukjizat Nabi, seorang Nabi, apalagi Nabi Isa AS bertaraf ulul azmi. Maka akhirnya Dajjal telah dibunuh mati oleh Nabi Isa AS di satu tempat dekat dengan Palestin yang namanya Babun Lut. Tempat tu Babun Lut, disitulah Dajjal dibunuh oleh Nabi Isa AS. Maka ketika Nabi Isa AS kembali kepada kaum muslimin, orang-orang Yahudi yang sudah tahu bos mereka sudah mati, mereka semua larilah lintang pukang, bersembunyi di sebalik pokok, di sebalik batu. Semua batu dan pokok memberitahu, ya kaum muslimin, ini orang Yahudi, uqtulu, wahai kaum muslimin, ini orang Yahudi, bunuh. Kecuali ada satu pokok yang namanya pokok Gharqad. Pokok Gharqad itu, pokok itu dia tak memberitahu kepada umat Islam. Disitulah orang-orang Yahudi berselindung. Sebab itu sekarang di Israel, pelajar-pelajarnya wajib menanam pokok Gharqad. Sebab mereka pun membaca hadis. Ulama-ulama Yahudi di kalangan Israel itu membaca hadis. Maka mereka pun menanam pokok Gharqad. Setiap pelajar wajib menanam pokok Gharqad. Ini memang pokok Gharqad ini satu pokok yang rimbun, yang kalau kita bersembunyi memang tidak nampak. Tetapi oleh kerana umat Islam telah tahu berdasarkan hadis Nabi, dia kata orang Yahudi ini semua bersembunyi dengan di dekat pokok Gharqad, maka habis semua orang Yahudi dibunuh. Tuan-tuan, sambungan cerita itu, setelah Dajjal, musuh dan fitnah yang paling besar di akhir zaman habis, musnah dan binasa, apakah umat Islam sudah aman? Belum aman lagi, tuan-tuan. Ya, belum aman lagi. Kerana baru saja Nabi Isa AS selesai dari membunuh Dajjal, membinasakan orang-orang Yahudi, mematakan salib, membunuh khinzir dan sebagainya. Dan baru saja beliau mulai beramah tamah dengan tentera-tentera kaum muslimin yang telah lama berjuang, ya, bermati-matian menegakkan Islam ini dari kepungan Dajjal. Dan ketika itu beliau sedang bercerita-cerita tentang besarnya ganjaran yang akan diberikan oleh Allah Ta'ala kepada orang-orang yang sabar, ya, dan berjihad di jalannya. Maka tiba-tiba ada wahyu turun. Nabi kan, Nabi mestilah wahyu turun. Wahyu turun kepada Nabi Isa AS. Maksud
wahyu itu dia kata, idza auhallahu ila Isa alaihi salam qad kharajatu ibadan la yadani li ahadin biqitalihim faharraza ibadih ilal tur. Maksudnya ini hadis sahih ini, riwayat Muslim, ya, riwayat Muslim. Katanya tiba-tiba Allah Ta'ala menurunkan wahyu kepada Nabi Isa AS, wahai Isa, sesungguhnya aku telah melepaskan hamba-hambaku yang sangat ganas, yang tidak ada siapa pun yang dapat melawan mereka. Oleh itu cepat-cepat engkau selamatkan hamba-hambaku yang ada bersamamu ke arah Bukit Tur. Bukit Tur itu berada di Palestin juga. Rupa-rupanya ada lagi makhluk Allah, ya, yang ganas. Di zaman Nabi Zulkarnain, tuan-tuan pernah dengar Zulkarnain, ada setengah ulama mengatakan dia seorang wali, ada mengatakan dia nabi, tapi kita ambil nabi lah, ya. Nabi Zulkarnain dulu sudah ada, ya, sudah ada satu puak. Satu puak ni ketika pengambaraan Nabi Zulkarnain, ya, mengembara dari satu kampung ke satu kampung, dari satu daerah ke satu daerah. Tiba-tiba pendek cerita Nabi Zulkarnain berjumpa dengan satu bangsa, satu kaum yang bahasa pertuturannya sukar dipahami. Sedangkan Nabi Zulkarnain ketika itu adalah raja, raja yang menguasai timur dan barat. Umat Islam ini ada dua raja, ya. Yang pertama Nabi Sulaiman alaihissalam yang menguasai timur dan barat, kemudian Raja Zulkarnain ini pun menguasai timur dan barat. Hebatlah, ya, orang saleh, hebat. Maka bertemu dengan satu puak, satu kaum yang sukar dipaham bahasanya. Sedangkan ketika itu beratus orang-orang yang ahli bahasa, yang memahami bahasa-bahasa dunia, dibawa oleh Nabi Zulkarnain mengembara. Pun mereka tidak paham, ya, tidak paham apa bahasa orang ini. Berjumpa dengan Nabi Zulkarnain, tetapi dengan izin Allah, tiba-tiba Allah bagi kepahaman kepada Nabi Zulkarnain, barulah Nabi Zulkarnain paham. Disebut dalam surah Al-Kahfi. Kalau kita baca surah Al-Kahfi ada tu. Dia kata, inna Ya'jud wa Ma'jud mufsiduna fil ardh. Ya Zulkarnain, sesungguhnya Ya'jud dan Ma'jud ini telah merosakkan bumi. Ya, maknanya bangsa ini merosakkan mereka, merampas harta mereka, menindas kehidupan mereka, anak isteri mereka diganggu, bahkan dibunuh, merosakkan tanaman-tanaman kami, semua binatang-binatang ternakan kami rosak, binasa ya Zulkarnain, maka bantulah kami. Kalau kamu dapat bantu, kami akan bagi hadiah. Sedangkan ketika itu Raja Zulkarnain ini adalah raja yang kaya, yang pemerintahnya menguasai timur dan barat, dan yang nak ngasih hadiah itu adalah orang satu kaum. Maka dengan lembut Nabi Zulkarnain kata, aku tidak mau hadiah kamu kerana aku memiliki banyak harta. Dengan izin Allah, Allah telah anugerahkan aku banyak harta. Maka akhirnya pendek cerita disebut dalam Quran, kata Nabi Zulkarnain, atuna jubarul hadid, bawalah padaku, ya, kepingan-kepingan besi. Maknanya ketika itu Nabi Zulkarnain telah membina tembok yang besar. Tembok yang besar, iaitu tembok itu kata para alim ulama, iaitu ada dua gunung, ya, dua gunung begini berganding, dua gunung berganding. Jadi gunung besar tu, ini gunung satu A, gunung B, di tengah-tengah itu dibuat satu halangan seperti tembok besar yang separas tinggi dengan gunung, untuk supaya Ya'jud dan Ma'jud itu tidak dapat lagi mengganggu manusia yang lainnya. Sampailah akhir zaman, Ya'jud dan Ma'jud masih lagi dalam terkurung di situ, wallahu alam di mana. Tapi ada yang berpendapat di kawasan-kawasan tengah, di tengah-tengah negara Arab itulah, wallahu alam lah, ya. Sebab tidak ada yang tepat di mana tempatnya. Allah sembunyikan tempat itu. Maka dia akan muncul nanti di akhir zaman. Berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah Zulkarnain itu lebih itu cerita yang lama, kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bercerita pula dalam satu hadis yang sahih. Kita bacakan maksud hadis, ya. Kata Nabi, daripada Ummul Mukminin Zainab binti Jasi. Zainab binti Jasi ini adalah istri Rasulullah, ya. Rasulullah mempunyai banyak istri, di antaranya lah Zainab binti Jasi. Beliau berkata, pada suatu hari Rasulullah SAW masuk ke dalam rumahnya dengan keadaan cemas sambil bersabda, la ilaha illallah, celaka
binasa bagi bangsa Arab dari kejahatan malapetaka yang sudah hampir menimpa mereka. Pada hari ini telah terbuka dari dinding Ya'juj wa Ma'juj seperti ini. Kemudian Nabi menunjukkan isyarat seperti ibu jari dengan tunjuk ni digabungkan begini. Lubang dinding itu sudah terbuka. Itu di zaman Nabi itu. Kata Nabi sudah terbuka lubang itu sebesar ini. Sebesar ini zaman Nabi. Sambil Nabi mensyaratkan. Kemudian Siti Zainab bertanya, "Ya Rasulullah, apakah kami akan binasa sedangkan di kalangan kami masih ada orang-orang yang soleh?" Maka kata Nabi, "Ya, jikalau kejahatan sudah terlalu banyak, walaupun ada orang saleh tuan-tuan, ada alim ulama, tapi kalau kejahatan sudah bermaharajalela, orang saleh itu pun habis, akan kena binasa." Cuma hukuman di akhirat lain ceritalah. Maknanya binasa di dunia, hukuman di akhirat lain sebab dia orang saleh ceritanya. Jadi kembali kepada zaman Nabi Isa alaihissalam. Ini zaman Rasulullah ni sudah terbuka ya. Zaman Rasulullah 1444 tahun yang lalu Nabi bersabda sudah terbuka sebesar begini lubang Ya'juj Ma'juj. Zaman kita sekarang wallahu alam. Ya, okey, sambung balik. Maka Allah perintahkan Nabi Isa alaihissalam dengan segera mengumpulkan kaum muslimin di belakang Bukit Tur seperti yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Ya, maka mereka pun menjadikan Bukit Tur itu sebagai pelindung ataupun sebagai perisai dari kejahatan Ya'juj wa Ma'juj. Kerana Ya'juj wa Ma'juj ini bukan satu orang tuan-tuan, bukan 100 orang, bukan 1000 orang, bahkan lebih jutaan orang. Dia ni datang dari tempat tinggi, datang dari tempat tinggi, datang dari tempat tinggi. Ya, jutaan orang tuan-tuan. Tidak mampu kaum muslimin melawannya. Hatta Nabi Isa alaihissalam sendiri pun tak mampu. Kerana mereka ini, banyaknya mereka ini, ya, ada satu sungai yang mereka telah lalui. Orang yang di depan sana telah meminum air sungai itu, meminum air sungai itu. Orang yang terakhir sekali di kalangan orang Ya'juj wa Ma'juj ini mengatakan, dulu di sini ada sungai. Kenapa sini sudah kering?" Sebab diminum oleh orang-orang yang di depan tu. Menunjukkan ramai tuan-tuan. Ya, ramai, bukan jutaan ni. Ya, beratus juta mungkin ada. Turun. Mampukah manusia melawannya? Ulah tentera bagaimana kuat pun. Sebab mereka ni ada orang mereka bunuh, ada binatang mereka mati makan semualah. Ya. Dulu, ni cerita sikitlah, cerita dulu-dululah. Waktu saya masih kecil-kecil, saya pernah mendengar orang-orang tua lah dulu cerita. Kan kita belum belajar. Kata orang tua, dia kata Ya'juj Ma'juj ni sebenarnya sejenis ulat yang besar. Dia makan apa saja, besi apa laun dimakan, kemudian dia akan membesar dan tinggal di atas bukit, kemudian dia akan bertelur di atas bukit. Maka itulah Ya'juj Ma'juj. Ini cerita orang tua-tua dulu. Rupa-rupanya bila kita baca kitab, ya, kita baca hadis, rupanya pendapat orang-orang tua dulu tu tidak tepat. Ya, berdasarkan ulama tafsir mengatakan Ya'juj wa Ma'juj ini adalah bangsa manusia juga. Bukan bangsa binatang, bukan hewan, bukan jin, tapi manusia. Manusia yang jahat, manusia yang ganas, ya. Perwatakannya ganas. Sebab dia ini telah dikurung oleh Nabi Zulkarnain dalam satu kurungan. Bila terkeluar, Masya Allah, ya, ada yang mengatakan seolah-olah kalau tuan-tuan pernah nampak satu filem yang ada manusia tapi ganas tu, apa nama tu, taring apa semua kan, seolah-olah begitu ganas, ya, tak boleh kita lawan apapun. Banyak lagi, bukan satu orang, bukan dua orang. Maka sebab itulah Allah perintahkan Nabi Isa alaihissalam, ya, naik ke Bukit Tur. Ketika zaman Dajjal, tentera yang paling kuat adalah tentera kaum muslimin yang dipimpin oleh Nabi Isa. Tentera kaum muslimin yang dipimpin oleh Nabi Isa sekalipun tidak mampu melawan keganasan Ya'juj wa Ma'juj. Ya, akhirnya Nabi Isa alaihissalam berlindung, ya, di atas Bukit Tur. Dalam keadaan begitu, ya, dikatakan, dia kata pengarang kitab ini, walaupun kita tidak dapat mengetahui dengan pasti di manakah tempat mereka itu sekarang, ini Ya'juj Ma'juj lah, namun kita tetap percaya bahawa mereka itu ada, dan peristiwa mereka akan keluar dari benting tembaga dan besi yang dibuat oleh Zulkarnain adalah jalan yang disebutkan dalam Al-Quran dan diceritakan dalam beberapa buah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis-hadis yang sahih.
Kadang-kadang akal kita seperti tak boleh terima, tetapi kalau sudah Quran yang sebut, kita tak boleh tolak. Kalau Quran yang sebut, kita tak boleh tolak. Kerana Quran itu adalah kalamullah yang benar. Siapa yang tidak percaya walaupun satu huruf daripada Al-Quran boleh jatuh kufur. Ya. Baca suratul Kahfi disebut diceritakan. Kemudian dalam hadis riwayat Imam Muslim juga, hadis sahih mengatakan, maksudnya lalu Allah Ta'ala melepaskan bangsa Ya'jud dan Ma'jud. Mereka kelihatan turun dari setiap tempat yang tinggi dan bersegera membuat kerosakan. Maka kumpulan yang pertama di kalangan mereka akan melalui tasik Tabariyah. Ini disebut tadi. Kumpulan yang pertama di kalangan mereka akan melalui satu tasik Tabariyah, ya, sebuah tasik yang ada di utara Palestin. Lalu mereka meminum seluruh air yang ada dalam tasik itu, sehingga apabila kumpulan yang terakhir datang ke tasik itu, mereka berkata, sesungguhnya sebelum ini di sini ada banyak air. Ini hadis sahih riwayat Imam Muslim. Setelah itu, kaum muslimin berada di atas Bukit Tur itu dalam keadaan kelaparan, tuan-tuan. Kenapa? Sebab tak boleh turun. Tak boleh turun ke bawah. Macam mana nak cari makanan? Ya, tak boleh turun ke bawah. Turun ke bawah habis oleh Ya'jud wa Ma'jud. Dan dalam ini pun ada juga hadis sahih dari Imam Muslim, kata Nabi, ketika umat Islam ya berada dan terkepung di atas Bukit Tur, kawasan yang agak sempit sehingga hampir habis bakalan makanan mereka, maka kata Nabi dalam satu hadis, sehingga kepala lembu yang dimiliki oleh seorang ketika itu lebih bernilai dari 100 dinar yang dimiliki oleh kamu, maknanya oleh para sahabat. Sebab Nabi ketika itu bersabda kepada para sahabat, dia kata, kepala lembu, seekor kepala lembu saja lebih bernilai daripada 100 dinar pada hari itu, yaitu pada zaman sahabat. Ya, ini menunjukkan kepada kita bahawa tentera Nabi Isa AS berada dalam kekurangan bekalan makanan, sehingga kepala seekor lembu, apakan lagi daging lembu yang biasanya murah sahaja di tempat ini, menjadi melambung tinggi harganya, melambung tinggi. Maka ujian Allah Ta'ala kepada kaum muslimin rupanya masih belum habis lagi. Belum habis. Setelah dikepung oleh Ya'jud Ma'jud tak boleh turun, datang pula lain, iaitu selesai satu datang pula yang lain, iaitu mereka kelaparan, ya, kehausan di tempat itu. Dalam keadaan itulah barulah Nabi Isa AS bermunajat kepada Allah. Nabi Isa AS bermunajat kepada Allah, ya, dengan rendah hati mengharapkan bantuan dari Allah. Nabi Isa bermunajat kepada Allah dengan rendah hati, memohon bantuan kepada Allah, memohon bantuan supaya dimusnahkanlah Ya'jud wa Ma'jud ini. Lalu Allah Ta'ala memperkenankan doa mereka, kerana kalau bukan Allah SWT yang memperkenankan doa atau menolong kaum muslimin, siapa lagi ketika itu? Nabi, tuan-tuan. Nabi ini doanya makbul, ya, Nabi Allah, ya, doa makbul. Kemudian datanglah pertolongan Allah, yaitu satu bentuk binatang yang kecil saja, binatang, tuan-tuan, ya, yaitu binatang ini disebut dalam hadis adalah sejenis ulat, spesies ulat yang sering ada dalam hidung unta. Ulat ini selalu ada dalam hidung unta. Wallahu alam ulat macam mana, sebab saya sendiri pun tak pernah nampak ulat ni lagi. Entang tuan-tuan mungkin pernah nampak ulat ni dalam hidung unta. Unta yang berpenyakit lah maksudnya. Binatang kecil ini memasuki lubang hidung bangsa Ya'jud wa Ma'jud. Binatang ulat ini masuk dalam hidung Ya'jud wa Ma'jud dan menyengat mereka, menggigit mereka. Dengan kehendak Allah Ta'ala mereka mati, semuanya mati serentak. Allah turunkan satu hambanya, satu makhluknya yang kecil saja untuk membunuh kesombongan Ya'jud yang Ma'jud, untuk membunuh keganasan makhluk Allah juga yang Ya'jud Ma'jud ni sombong sangat, ya, ganas sangat dengan seekor ulat. Ya, setiap mereka ada ulat yang masuk Allah turunkan, maka semua mati bergelimpangan. Puluhan bahkan ratusan juta makhluk Ya'jud Ma'jud mati di atas muka bumi. Mati dimakan oleh ulat itu.
Subhanallah, ya, dengan ulat saja tuan-tuan. Jadi ada satu masalah lagi. Kemudian setelah Nabi Isa alaihissalam, ya, tahu bahawa Allah telah memberi bantuan dengan mendatangkan sejenis ulat untuk membunuh Ya'juj dan Ma'juj, maka Nabi Isa alaihissalam pun menyuruh beberapa orang utusanlah untuk ke bawah melihat-lihat bagaimana keadaan di bawah itu. Subhanallah tuan-tuan, ya, turun saya ke bawah. Umat Nabi Isa alaihissalam ataupun pengikut-pengikut Nabi Isa alaihissalam bukan setakat tidak boleh menahan bau yang busuk, bahkan tak boleh melangkah langsung. Tak boleh melangkah pun tak boleh. Ada mayat, ada mayat, ada mayat, ada mayat. Macam mana? Maka kembalilah utusan jumpa dengan Nabi Isa, ya Isa, ya Nabi Allah Isa, kita tak boleh ni. Tak boleh. Nak keluar pun tak boleh sebab bau sangat. Sebab bangkai yang paling busuk bangkai siapa? Tuan-tuan, bangkai manusia yang paling busuk di dunia ini, bukan bangkai binatang, ya, bangkai manusia. Kenapa? Sebab manusia ini makan macam-macam, macam-macam perisa dia makan, macam-macam jenis masakan dia makan, macam-macam jenis minuman dia minum. Sedangkan kalau binatang paling-paling tidak pun dia minum air putih, kan? Ada tak yang nampak kambing minum kopi ataupun kambing minum teh tarik? Bagi teh tarik bos. Mana ada, kan? Alah bos, teh tarik ni ndak kau lah. Mana ada kambing begitu? Kalau ada lari kita. Bos, minta kopi bos, kopi panas. Ini sejuk ni bos. Takut hujan kan kambing ni. Tidak ada, minum air putih. Tapi manusia, Masya Allah, kita lah, termasuk saya lah. Kalau kita masuk restoran, cek minum apa? Apa minuman paling bagus? Oh, tanya lagi, minum paling bagus. Ya, teh tarik ada, itu ada, macam-macam ada. Sebab itulah mayat makhluk Allah yang paling busuk, kalau tidak ditanam cepat, adalah bangkai manusia. Yaitu Ya'juj dan Ma'juj ni kan manusia. Dia dikenal manusia yang ganas, ya. Maka mayatnya bergelimpangan busuk sebusuk-busuknya. Akhirnya utusan Nabi Isa alaihissalam pun datang, ya, berjumpa dengan Nabi Isa, menceritakan hal tersebut. Lalu Allah Ta'ala mengirim, ya, sejenis burung yang besar, seakan-akan burung itu dia punya leher macam leher unta. Sejenis burung yang besar yang lehernya macam leher unta. Wallahu alam, ya, macam mana bentuk burung itu saya pun belum pernah nampak. Mungkin tuan-tuan sudah ada nampak, ya. Burung itu dia punya leher macam leher unta, bukan sedikit, banyak. Maka Allah datangkan burung itu yang banyak, ya, mengangkat bangkai-bangkai Ya'juj wa Ma'juj ini, mengangkat bangkai-bangkai yang Ya'juj Ma'juj yang beratusan juta ini, yang mati di bumi ini. Diangkat, setengah ulama meriwayatkan dibuang ke laut. Ada pula mentafsirkan diangkat wallahu alam ke mana, tidak ada yang tahu, ya. Diangkat, maka bila diangkat kemudian Allah turunkan hujan yang selebat-lebatnya. Maka dari situlah hujan yang turun lebat itu, hujan itu mencuci, ya. Hujan yang turun lebat itu, hujan itu mencuci bumi yang selama ini busuk dengan bangkai Ya'juj dan Ma'juj hingga bersih sebersih-bersihnya, sehingga kan permukaan bumi hilang segala sisa-sisa kotoran yang ada di atas tanah. Hilang. Setelah hujan ini bumi kelihatan berkilat bersih bumi. Kemudian lalu Allah Ta'ala berfirman kepada bumi, keluarkanlah buah-buahan dan kembalikanlah segala keberkatanmu. Inilah yang saya cerita minggu lepas, keberkatan di zaman pemerintahan Nabi Isa alaihissalam, ya. Setelah musuh Allah Dajjal sudah mati, Ya'juj dan Ma'juj sudah mati, maka ketika itu umat Islam kembali aman seaman-amannya, ya. Tumbuhlah tumbuh-tumbuhan dengan subur, sehingga dikatakan pada masa itu satu biji buah delima sudah cukup untuk dimakan berpuluh-puluh orang. Satu biji saja buah delima tu sudah cukup dimakan oleh berpuluh-puluh orang. Berkatnya, berkat ketika itu, apa tidak berkat? Dipimpin oleh Nabi Allah, ya. Kalau tuan-tuan panjang umur, insya-Allah tuan-tuan akan berjumpa dengan seorang nabi. Selama ini kita tidak pernah berjumpa dengan nabi. Kita cuma dengar cerita-cerita nabi dalam Al-Quran dan hadis. Tapi akhir zaman ini tuan-tuan, kita berpeluang lagi kalau dipanjangkan umur, insya-Allah, ya, kalau dipanjangkan umur berjumpa dengan nabi. Tetapi untuk bertemu dengan Nabi Isa alaihissalam, ya, terpaksa kita mengharungi beberapa keadaan.
Ya, yang pertama sekali, apakah kita ini beriman? Satu, takut-takut nanti di zaman Dajjal kitalah orang yang sokong Dajjal, na'udzubillah min zalik. Kalau kita terikut dengan orang yang beriman di bawah pimpinan Imam Mahdi sebelum Nabi Isa ini, maka kita selamat. Andai kata kita syahid, ketika itu ada peluang syahid. Inilah peluang mati syahid, tuan-tuan. Masih ada lagi mati syahid dengan cara jihad fi sabilillah. Tuan-tuan, kelebihan mati syahid ni sungguh luar biasa. Ya, tidak ada hisab, terus masuk surga. Di akhirat besok di padang mahsyar, orang mati syahid tidak ada hisab, tuan-tuan. Tidak ditanya, tidak ditanya oleh malaikat itu ini, tidak, terus saja masuk ke surga. Ini orang-orang mati syahid. Untung, tuan-tuan. Jadi ada peluang lagi umat Islam akhir zaman mati syahid. Ini disebut dalam hadis, ya, hadis-hadis yang sahih, bukanlah rikaan, bukan cerita dongeng, pasti berlaku, akan berlaku, tetap berlaku. Bila? Wallahu alam bisawab. Hanya Allah yang mengetahui, tidak ada yang mengetahui. Cuma kita baca berdasarkan tanda-tanda yang disebut dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja, ya. Kemudian, dan orang boleh menjadikan kulit delima itu sebagai alat untuk berteduh dari panas matahari. Kulit delima itu yang begitu besar boleh jadikan payung, tuan-tuan. Jadikan payung kulit delima itu, suburnya ketika itu, ya. Dan seekor lembu sudah cukup untuk dimakan oleh satu kumpulan kabilah. Nah, satu ekor lembu cukup dimakan oleh satu kumpulan kabilah. Kabilah ini satu kumpulan yang besar, tuan-tuan, bukan sedikit, ya, beribu-ribu orang. Seekor lembu kena keberkatannya. Begitu pula halnya susu seekor unta sudah cukup untuk diminum oleh sekumpulan manusia. Ya, susu, satu gelas susu saja sudah cukup diminum oleh satu kumpulan manusia. Berkatnya hidup ketika itu. Disebut dalam satu hadis, ya, kita bacakan maknanya. Maka hilanglah segala sifat permusuhan dan benci-membenci di kalangan manusia, dan hilanglah segala bisa dari keseluruhan binatang yang berbisa. Hilang. Bisa ular hilang, bisa kelajangking hilang, bisa lipan hilang, bisa ikan sembilang hilang, semua hilang ketika itu, sebab zaman berkat. Sehingga kan anak kecil memasukkan tangannya ke dalam mulut ular. Anak kecil, bayi, memasukkan tangannya ke mulut ular, dan ular itu tidak mengapa-apakannya, tidak menggigitnya langsung, tidak, biasa saja ketika itu, kerana terlalu aman. Anak kecil boleh bermain dengan singa. Nah, anak kecil ini macam budak-budak di depan ni boleh bermain dengan singa. Singa tak kacau macam kucing zaman itu, kerana aman, bahagia, berkat dari langit dan bumi. Binatang-binatang semua cukup makan, apalagi mau makan orang, cukup makan, kan? Singa tu sudah kenyang, mau makan orang buat apa? Begitu ceritanya, ya. Bahkan serigala yang biasanya menerkam kambing akan terbalik, seakan-akan menjadi anjing pemeliharaan. Serigala itu kan biasanya menerkam binatang-binatang ternakan, tapi menjadi anjing pemeliharaan, jadi terbalik. Bumi ini akan dipenuhi dengan keamanan dan keselamatan, seperti mana dipenuhkan suatu bejana dengan air. Bumi ini akan menjadi aman, aman seaman-amannya. Kalau zaman sekarang ni, kalau ada muslimah yang mengerjakan haji seorang diri ke Mekah, bahaya, tuan-tuan, bahaya. Kalau ada satu perempuan di Mekah ni haji seorang-seorang, bahaya zaman sekarang ni, sebab takut nanti dia apa-apakan orang yang jahat, kan, dikacaukan, dia apakah. Tapi zaman itu tidak ada mengganggu, berjalan kaki beratus batu pun seorang perempuan ke Mekah tidak ada mengacau, aman, aman, damai, tuan-tuan, hidupnya, ya. Maka peristiwa ini pasti berlaku dan akan berlaku, insya-Allah. Kalau dipanjangkan umur, tuan-tuan dan saya semua akan bertemu dengan zaman ini. Dan zaman ini bukanlah, saya rasa bukanlah 100 tahun lagi, tidak. Sebab sekarang kita betul-betul berada di akhir zaman, bila hanya masa yang menentukan. Yang penting sekarang ni satu sajalah, kita tingkatkan iman dan takwa kita, banyakkan amal ibadah. Sama ada dia datang tidak datang, kita sudah beriman pada Allah. Sama ada zahir atau tidak zahir, kita tetap beriman kepada Allah. Jangan kita beribadah kerana menunggu Imam Mahdi, contoh, kerana menunggu Nabi saja. Tidak, kita beribadah kerana Allah semata-mata. Datang tidak datang itu urusan lain. Yang penting kita beriman kepada Allah, menjadi muslim yang sejati, selamat kita di dunia dan selamat kita di akhirat, ya. Sekian kuliah kita pada malam ini. InsyaAllah minggu depan kita akan ceritakan lagi tajuk yang lain lah.
tanda-tanda kiamat yang lain, kalau panjang umur. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang salah dan silap itu datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf, ya. Wa bihi wallahu alam. Kita baca dengan sudahi dengan tasbih kifarah dan suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wal asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.